บ้าโอ้บอโฮนะเปรย์มัดไทยเยอะมากบ้าบอโฮนะเปรย์มัดไทยก็คือยังไงจำเนียงอยู่ไหนเจ๊ล้างน้ำล้างบ้านนี้คือจีวัตถุตังได้บ้านสำลับบ้านนี้คือจีพอตังได้บ้านสำลับสตรีเช่นเนี่ยจองกาพระคือกอดบ้านยกน้อยก็โดยเฉพาะไซนี้ทุกการตุบบักตุบเตลือมุกระบาดจุนรองครูมันน่าเอาอย่าสลับบัดบังชีวิตเพลียมเพลียมนั่นนั่งกันไล่อย่าติดตังการหายตายมาลองบ้านนี้คือจีวัตถุตังได้สตรีได้ชีมันได้เนี่ยเนี่ยไปโซลิกาบานสำลับสตรีรองครัวคือยกน้อยให้นั่งกระไซเนี่ยตุบแต่เลือมุกจุนรองครัวมันน่าเอาสลับบัดบังชีวิตเพลียมเพลียมนั่นนั่งกันไรการหายตายมันลองบ้านนี่ปะแล้วนี่จุนไหนดาบ้านแล้วนี่จุนไหนดาแต่บ้านเป็นจุนเชิงปีเตะฮาวิลาพองไหนกลายปีทเวทรับบ้านทเวทรับในสกามอภิบ่าเลยนี่สมัติกระเรียบหนึ่งบัญชูนสตรีได้เชี่ยชนได้ดอนนี่แต่กันอันติจานก็บ่าคันมีนเชยวิ่งพองได้กลายปีบานทเวทรับบ่ากลายบานทเวทรับรวยหมกพองได้บ่าบ่านี่คือเชี่ยโลกอันติจานก็บ่าคันมีนเชยคือโลกเมนวิมีนดาราในกอดเชี่ยอันติจานก็บ่าคันมีนเชยบ่าบ้านดักนอมกำลังสมัติกระจายปีตัวบ้านดมนังทำมีนกาในเขตกัมบ่าสำลับสตรีเมียได้เช่นจองกาประบ่านักนองบุรีมวยกันไหลนักนองสังกัดจังเล็กกล้ามคันมีนเจย์เรียชนิดนุ่มเป็นหายนับเป็นนี่โลกบ้านเป็นจุนบ้านเป็นนี่โลกบ้านเป็นจุนครูนจุนได้ดาวได้เชี่ยเขตก็มกทุกทรัพย์นักนองเกียรติฮันบ่าเตะวิลาทางเลยนี่พองได้บ้านนี่บ่าอะไรนี่ทัวร์ตรับรวยหมกหายคือสมัติกระจุ่มเนียนเยื่อบานทัวร์กาสอดเซกระดาษน้ำน้ำใบบัดเตะวิลาขังเลยนี่พังได้บ่าบ่าให้ยื่นโซมันจะพังได้ค่ะกาปีรัสเซียไงตีดับปีใครมากราชนำปีปอนมาเพย์นี่เมียนกะรันในเขตกรรมมวยบานกาล้างบ่าเมียนกะรันในเขตกรรมมวยบานการไล่ของนายบ่าคือมีนสตรีเหมือนเนี้ยบ่าคือมีนสตรีเหมือนเนี้ยบานเพื่อสกรรมมาเพียบสำลับบ่าเพื่อสกรรมมาเพียบสำลับสตรีได้เช่นเนี้ยรองรอกซีจองกาประนี่บ่าคือได้กอดบานยกน้อยบ่าน้อยเห็นนั่งก็ใส่มาบ่าคือกอดบานยกน้อยเห็นนั่งน้อยให้นั่งกระไซนี่ดำเบย์ตัวกะตุบบ่าตุบบ่าตุบมกจุนรองครูบันนาเอาอย่าสลับบัดบังชีวิตเพลียมเพลียมหายกลายมกจุนไหนดาวกับบ้านรถกระลุ่นบ่าตัวใบจะยางหน้าก็เตะบ้านกำลังสมัติกระชุ่มเนียนยาวเยื่อบ้านตัวกะสลายเชี่ยวระหดเชี่ยวตะดาวกะขอดลุ่นจุนไหนดาวในบ้านบ่าในบ้านสำลับบ่าบาดีเด็ดลูกกาลูกมีนสั่งสดมวยกันนะคะทำไปจบกลมเร่บ่าบ่าให้บันทึกเตียนนี่ฮะลูกอธิกาฮันก็บ้าคันนั่งทัวร์กาสลายบ่มพลื้อแปะปอนแต่นั่งกะระนมในเกียรติกรรมในของได้บ่าปริมาตุเตียนนี่ก็จนแต่งอ๋อที่กรมบันทึกนิตรัยบันทึกเตียนนี่ลูกอธิกาหนึ่งบัญชีปีดำนาดามเรื่องคลาคลาแปะปอนหนึ่งการในมัดได้ระบบดาราจะมีพิสูจน์การบันสำลับเลยนาฬิกาได้เลยจีเยอะคือจะคู่สองสาบได้จีการสลายใส่ดนตรีโดยที่เนี้ยบ่าแต่จีนี่ก่อนคือการทัดบายบันทึกบ่าปีโลก
cọp nó cọp còn à sẹo và số bình quân bình quân bình quả ta ta thế nhỉ ta loại cái cả ai ở riêng ro ở vì đồng ná đang tôn này ở sạch riêng này là hốt trên tao cả quạt luôn ở chôn đây tao lại ban ở sầm lấp từ lừa từ đây đâu đâu thằng lừa đây nó ở chợ sáy cái con ở phải hà cả này kiệt cam đấy cứ sầm cái dưới màn từ tua po miền tăng kỳ mà sơn mấy nhở là nghe sơn mấy màu bay cứ kiệt to nắng cứ quạt tẹt tôn thời sự mặt cái nhớ nằm bay hay có ba rica nhớ thà miền sạch như con sập được không tẹt này tẹt đang tại đó chân khỏi pi giờ mà tour bọn miền mà những chọc mà tour bình đặt mờ chân có thể của ấy chưa bật thắm nhưng mà như gọi đang thà mà nước ban sập bà đây hay giờ mờ từ rubber riêng cái quạt bật thắm nó còn miền nam tròn đầy tròn ngay chân đó nè chân như cái thà cả này nè vì bẹp con nằng riêng ấy mồi xe như thế này chân những rê ca xong cô ca từ đom sòng ca đôi chim miên lục sòng ca rồi từ thua phèn prom toan đập bay xong chấm niên nhà này cả sao chạy thà chạy khó cống á đập bay mà cho tôi bị nát mờ hay không nắng giúp mình nắng nhưng rong chạm ca sầm rạch pi lục ốc nhà chạm đất và này thà pet lá ca đập bay còn cho mà bị nứt to là mấy son than mà chọc hạ cả này nó cả làng đời xa ấy chân khỏi bị ruột bị nứt từ lừa sọp đằng hái cứ dương son than thà chôn ông cốt slap đời xa step cứ chia cả này kiệt cam hay nâng nhân hay chạy xe đáy cứ bờ tan chậm lại xa là phía cứ quạt chôn ông cốt đằng bên mà đó không sẽ than phía sổ vắng sự vắng tôn chẳng hết này tỏ tôn đó có chua kia riêng bạn bạn chiến pịch pi bông bạn chiến pịch pi bông hái có biên ca khăn sầm ba chua kia là hốt đó chôn đại đói chôn son sai này đấy chôn son sai nữa còn thở sai tròn nhưng mà tròn đại chôn nó cua son hàng thấy đây cặp một tờ nâng ấp nơi lơ khăn ai đã dựng đỏ làm thổ tang mạnh nhất mà những đọ nơi khác nóng nào ấy nấng hay vô cả say nấng tụt hái bạn còn nghe mà bánh khơi mình nó slap bát đây hay bạn vô cả say nấng vô tập hộp một hay còn bạn sẽ ai say nấng chừng nè chứng là tập hóa cứ còn bẹp bòn cả này ní còn bạn xa phía này còn chôn rong kro nấng men hay là lấy dương cầm bật to đầm bay xong cô ca về nhà đầm bay bật tè này tại đó thắng tha hướng ăn khơi bẹn chiên chiên pi bông do ta na do ta đó tốt lên nè ai bật chán buổi mưa tới bữa tam còn miền như là tua ban nâng đôi chia còn chỉ sấy bữa nay đôi chia sấy còn thừa pro còn sắn sấy đôi kia chẳng á nè là miền bạch chan vậy tới về bẹp bò cả bạch chan khăng sáng sái cứ dưng khoan nó không tiền này tại mình đó cứ khỏi pi dưng từ tua ban lật pho pi pe từ lá cà tha chôn nó cốt lập rồi step phơi được hàm nên anh chứng dưng chập đam dưng khoan còn giờ từ xả xùa chứng giúp mấy dưng xùa đánh đo là hô đo mau đập pi giúp mau môi giúp á bạn dưng từ tua ban lật pho là pi ni chúng ta này thay chun sang sai còn làm hay còn làm trả chạy từ nào chứ nè ở tây nhà Rica đẹp xem nè Chaco bẹt đồ ngay chân là còn chơi là viên đa nữa thà chun đồ cua quạt miền chừng ngư chở miền bẹt đồ miền chừng ngư bẹt đồ ngay tại thiết bất dương nơi tại ai về một thiệt cò bàn chứ bông chun sang sai cứ chơi một đai toàn cho ba lọ đá còn hà dương mình toàn ban miền bọt miền ba lúa bẹ còn hai ni còn hà chỉ bọt miền bạch thâm nè vì bọt miền bạch thâm vì đôi chi bẹ bọt này nè chẳng dương nhưng mà hiện hà cá bớt rừng bớt ấy bởi dương chạy sát đáy nhưng ở miền ai cả xa miền ai bạch chạy nè thấy đôi chi chôn nằm mới bờ tam chậm lại xa phía nông nằm nọt hai bờ lý đôi chi chúc mua nè đôi chị là cô sinh nè
dương toàn chụp ba tay còn ha quạt miền bắc thấm mà hai chi quạt à miền bẹp quạt này chỉ mỗi khang quạt nương ngay mà tới nương ngay bóng ai nhầm xong xuôi bóng mũi nhầm ba tập tôi bóng miền bắc mũi bà bắc mũi đang lưu thay ra ca sầm lấp nương cứ sầm lấp tăng thì chụp ngay thì đỏ mũi mà lại chỉ ca bắt đi bóng mình miền sầm lấp ngay ngày đấy ngày mà đấy ngày vậy tới bờ dương ngày đập pì ở tới bờ tờ bờ sân giờ sập nên ngày thì đập pì bờ dương mưa tới sập nên bị ai bị phè phù khăn ngày bên ta chạy xe đánh cứ dùng tam ca phình nết nâng phà cứ hay nâng chậm lại xa phía bỏ quạt nâng cứ quạt phơi cam phía sau mấy nhà ngày ba mà sau mấy nhà ngày ba ba mà sau mấy nhâm từ tua vì mùi cái nó có tốt nó ba nó phải tha nẹt để sập nó cứ nẹt lụa cà phê nấp xa để bộ ba ba có hay ca sập nó cứ để xa tại quạt mà tiền lời cái chuyện nó phi phò là อ๋อเต้ขอเชื่อว่าปอดเมียนแขกพลาดก้าแต่ใบได้ยืมไปเลยยืมประมวลปอดเมียนบ้านแปะปอนหนึ่งการสนับสนุนหลายกอดนั่นคือชนซองไซนั่นชนตัวเมื่อนั่นกอดบ้านสาเพียบทากอดคังหรือสาประจันหรือสาบัดเชียนเป็ดปีวงอัดเคยเปะนั่นไงให้โดยสาให้ชนองรวมเมาส์กอดสวรรค์พ้องกอดเมียนการชลุกเนียจังนั่นนะ chạy kia chua kia là hô đò bà tay bà tóc kia tới có chôn này đó nó vô xe mà tròn tròn quạt được rồi thấy hồn sẽ có tụp nâng nào nâng hô đò đạch cho sạp tại đó bác là thập tế đó cứ dịp tế là bó tế đó dịp tế chua đất dịp tế là bó bịch xô lì cá tại mà đó thì có chì bố lưu chua tế bịch xô lì cá thì bởi ta bọn miễn là tôi mán tế đi lư tha tế chua tẹt quạt chúa là đôi chim mà khai và mùi rồi hay mê phốm quạt nhưng mà chạm mùi phốm mùi mê phốm này là tha tẹt đang chúa tại bản thân nhà na nhà chúa là nhưng ở toàn là mà có đây ở lỡ nhưng miền là sông cô ca từ thạ đất nó hay sông về nhà là bay bật tẹt đi chào nên ngày là bay bờ miền ấy nhưng mà to ra chiều càng không nông tiền thế này bà miền ấy đi đâu không เนี่ยสำลักนั่นคือเชื่อมาได้ปิดสกาปิดเทอร์ลิกาจะรายจำเรียงจะการปิดเนี่ยขยมเห็นซ้อนท่าชะบ้าหัวอย่ามาเมียนไอ้สายไอ้เปียปอนนั่นเบอร์ไทยเบอร์ตามปอดเมียนตามปอดเมียนดังปีแข่งครัวซาชนรองครัวเว้นหรือท่าปอดหนึ่งปอดเมียนนั่งไอ้จีการปิดจัดสติเลยจัดสติเลยมาคือเชื่อมาได้บังการระบบนารายจำเรียงในสมัยปิดเทอร์ลิกานั่นไงนั่นไงมา บ่าบ่าบ่าบ่าเป็นมัดกรอยปีเป็นมัดบานสดับในการเรียบร้อยแบบบ่าลูกเมนเออเป็นเมนอันดาราได้ชีอันดีการแล้วก็บ่าขันเมนเชยบ่าในทุกการบัญชีมักการกรมเนี่ยซาร์ปอร์เมนบ่าเปียปอนต์นั่งการในเขตกรรมสำหรับสตรีมันเนี่ยดาวยกน้อยตุ๊บ nâng mục ở bờ hồ bản đa ao ở sáp bát bằng bản đa ao ở sáp bát bằng ở chỉ vật ở plem plem luôn ở phòng này hay dương sô mà chạm phòng này tha đi tăng ở cả hai này cứ sự thật này không ở bờ đây mui ở cân lái mà đại sự thật này không ở sân cát để chặn rẻ cáo mà khăn miền chơi bên nhà phòng này bà hãy nộp bên này sự đây đại chỉ chun bạn ở bên này sẽ tới đại chỉ chun đại đo hàng lớn này ở tại bàn cầm lăng mà tất cả bao nhiêu bạn là nom luôn dọc mặt căn ở thị tăng ở tế hạ hàng lớn này đồng bây ở vừa trap ở phòng đá ở nơi sẽ cầm ở phía và bảo sẽ tới ở hàng lớn đại bàn ở vừa sẽ cầm ở phía sầm lấp từ lửa chun rong kêu đòi dọc nói và hay bà tam ca bẩm phư có đôi giờ cam ca bẩn chẹ ở bảo lục ở atika là có ba khăn miền chơi ban mặc bẩn chẹ mặc căn ở cầm nhà xa phòng miền bánh mình đi thay ở chôn đại đó nó cứ chập ở chôn đoàn cua cứ dọc sai tròn đây từ hàng cày bà dọc sai tròn đây từ hàng cày hai cọ bà là cặp một ở chôn đoàn cua ở chôn một hàng cày bà hai cọ bà là dọc nói tục rồi hốt đó là đặt sau ở slap ở bắt bằng ở chỉ vật ở liềm liềm hai cọ bà là thưa ca ở rìa ca tới ở sầm mặt cái chập phong này bà hai cọ bà ở bên chợ thay ở chôn đoàn cua bà là càng mẹ đồn slap hay các vị ở sở mặt cách ban là tổ tua đầm nâng này phim
พลียมคือสมัติเกิดกับบ้านอาจมมาดาวที่ตั้งขังเลือดดำใบทุกการสลายเชี่ยวระหดเชียนตะดาวกาขอดคล้วนมาจนได้ดาวได้เชี่ยวเขียดตะกอขังเลือบ่ากรอยมอกกับบ้านทุกการสะสู้ตะเลือจนได้ดาวขังเลือนี่ฮะมูลไฮเดอร์ไว้บานเชียกาดนกาสำลับนิพองนายบาไฮบตามการเป็นเชียร์บอลโลกอธิการได้บานทุกการสะสู้ตะเลือสตรีได้เชียจนได้โดนได้ดาวได้ดาวนกบานเป็นเชียร์ท่าปรามจริงได้ซาตายเหมือนเคยจนได้ดาวนั่งเปะชิงเชียนปิดจำนวนปีวงไฮก็มีกาสำลับตะเลือจนรองครูพองนายบานนี่บตามการเป็นเชียร์บอลโลกปิดมีนบาเมย์เนี่ยบิมีนดาราได้จีอาติกาเนี่ยก็บาคันมีนเจย์บานมันเจียมกันกรมเนี่ยซาร์ปอร์มีนในมูลนิธิบันทึกพองได้ปะคุณบังไงบ้านยังโซมเหมือนเจ้าพงนายท่าอากาศอะไรนี่คือการให้วิลเลอร์โรเซียไงตีดับปีบ่ะกาปีรสเหลือโรเซียไงตีดับปีใครมากระดาษนำปีปอนมาเผยบ่ะมีอากาศอะไรนี่เทียตกรรมมาสำลับสตรีเหมือนเนี่ยบ่ะในขนมบัวไรมวยกันไล่นายจะในขนมสังกัดจังเรียกร้องคันมีนใจกลายปีแต่ตัวบ้านดำเนินในเปลี่ยนคือโลกอเมริกาในกอบาฮันบ้านเอทัวกาโจมดาวที่ต่างการแพทย์ไทยกับบ้านเอทัวกาสลายเชี่ยวโรฮเชียนตะดาวกาคอร์ดล้วนบ่าจนในดาวไหลเชี่ยวเคลียตะกอนี่พองได้บ่าบ่าแล้วนี่จนในดาวได้บ้านสำหรับสตรีรองครูขังเลยนี่บ้านทัวตราบรู้ใช่บ่าบ้านทัวตราบรู้ใช่ไทยกับบ้านบุญจุนลายตะเลือรถยนต์สีแดงบอกกำลังก็บ้านคันมินเจย์อยู่ห้องใดเอาอย่าบันติดเตี้ยนั่งบันจุนสตรีได้เชี่ยจุนได้ดาวได้เตยเชี่ยมาได้บังการบอกในเรื่องเป็นโซลิการนี่แต่การอธิการก็บ้านคันมินเจย์ดับใบก็สร้างสนมเรื่องบันจุนแต่การสลาดบงเรียกชนีพนุพิงดับใบจัดการบรรโตตามอันนี้เตวิธีฉบับห้องใดบ่าเฮ้ยในเป็นนี่สมัติเกิดเปียกป้อนมีแรงกำลังสมัติเกิดนายจะซอยใจกบงใจทุกการตรวจปีนัดในจงวันขังน้องกับเตะขังเลยนี่ไอ้ก็มีการบดทวีเตะกัดให้ขังเลยนี่เชี่ยวบรรดาสันพองนั้นดำใบรองจำทุกการสลายเชี่ยวโรคบัตรตังเชี่ยวบัตรตัวเปียกบานี่มาตามการบัญชีครับบ่ป้าคือเคียตะโกได้บ้านสำหรับนี่กระบ้านสมัติเกิดเป็นจุนยอมกันกันไล่ยาติตังการให้ให้ให้กับบ้านทัวร์ตราบรวยหายให้กับบ้านเป็นจุนเสร็จได้เจียเคียตะโกนี่ลายตะเลือรถยนต์เป็นพองนายกลายปีทัวร์ตราบเนื้อสกามาเพียบบ้านสำหรับสตรีรองครูพองนายบ้านจองความรักในแบบที่ประยุกต์ประยุกต์ในธรรมะประการ
บางยังโซมจะท่าเครียดตะลาประสุทธิ์ได้ขังเลยนี่สุทธิ์ในขนมรถยนต์บ่าสุทธิ์ในขนมรถยนต์สีแรงบ่าสมัติกัจจ์ฟังได้บ่าบ่าคือกอดสุทธิ์ในขนมรถยนต์สีแรงบ่าสมัติกัจจ์บ่าเขตก็ได้ชายบ้านสำหรับสตรีแต่มีนวัย50ชั่วโมงเนี่ยนู่นเตือบ้านสมาร์ทก็จะบ่ายเยอะเป็นจุนยกมาเบอร์ตราบพองได้บ่ายกมาเธอตราบรู้ใช่หลังนี้เขตก็ขังเลยนี่เตือบ้านเป็นจุนไล่ก็เลยรถยนต์สีแดงรถบ่ากำลังสมาร์ทก็จะพองได้บ่าบ่าอะไรนี่สมาร์ทก็จะยังกับพงไทยอัฟกาทอดไอติดตั้งทางขนมพองไหมบ่าบ่านี่คือเชียร์ตัดเพียบบ่าเราบ่าบอมโอมเชียร์ปลอดบ่ายังเคยทำเมียงกาอพยพอาปีสนาบอมโอมเชียร์ปลอดได้รู้ในขบายนั่งดอกบองขังเจ้าการไอ้นี่เขาฟังได้บ่ายังเคยย้ายบ่าบ้านในปีนี้คือกำลังสมัติกิจวัตรเยอะกับองค์ตายทุกกาสเซกับนับให้ดำใบทุกกาบัดเตะขังเลยนี่บ้านเชียร์ประดาสามสิบบ้านบ้านตอนนี้ยังเคยให้ทำเมียนมันเตรย์ชุมเนียนในจักรสารวิจัยในสนองการกบาริชนีพนมเพ็ญรวมชุมวยนึงสมัติกิจบ้านขันเมียนใจนึงกำลังกองเรือบนหัดกบาลโจรวมป้องได้บ้านชูนคูนจงแสงนั่งเตอบากนมเย็นวันนี้ประตอมคือตราภายนั่งมาเป็นมันสารมันเกิดบานสู่ขยมทาการไหนนี่คือเบื่อตามตัวบานปอดเมียนแต่ทาชูนคูนสลับตั้งกี่ไงที่ดับมวยนั่งคือจะแก้ปิดบ้านนะคือก็สลับตังปียุบไงที่ดอกมวยอย่างเช่นตำแต่มาเซลมันไปเมาแพ้มาบ่เนี่ยเมามาเจอเมาจัดปีอ่ะเซลมันมาก่อนเรียกอ่ะเช่นคอยปีจนเซาไซดังถ้าก็สลับนั่นโดยก่อนแล้วถ้าก่อนเงี้ยงามไหนก่อนเจนโจก่อนได้ก่อนถ้าเธอดอกเสียยังไม่เธอเหยียบจอมยังไม่ทำไปกิจพอดปีกาแต่ตัวเขาเถิดังไงเนี่ยสลับแต่โดยเชื่อจมือฉันต่อไปสลับยังตกเหงื่อตั้งแต่เชิงสนามเชิงแดนเมียนสนามจองใบจองไอ้เชิงมาสมตัวลูกอาติกาคันเมียนเชยลูกเมียนเมียนดาราของได้ตาเอาไว้เดี๋ยวชมสู่ขังกราวนั่งการนุขยมทัดนอลแคดประเสริฐนุ่นลายเตะแต่ชมบ้านตัวปอร์เมียนปีสังเกตสังเกตก็ทำการนุกปอดไอ้กอดบานปรับยมทาสลับนั่นคือยุบไงดอกมวยบ่าดอกมวยตาจิกาปฏิเลิกให้กับตาดอกเปิลตุกควันเหม็นเต้าเคยเป็นสนาม
thì mình snap đây snap rất snap ở trên tờ bà chỉ cà bớt cái lúc ati cà ba chỉ cà bớt bò cà bớt chắc mình bên slap nữ ngày đọc pi đây ba nó slap nữ ngày chỉ đọc mùi ngày chỉ đọc pi đấy nhưng ban từ thua bỏ miếng này mong man đây này lúc ati cà phải chưa chất pi ngày thoáng mà sao mình đó mong pi ba ngày tăng chắc dương khỏi dương cho mau chắc chắc là chôn là mới toa này đây ca thấy dương này bò phôn sọp bà này chôn là mới tẹt toàn từ bò phôn cua sa sọp đấy ai cua sa bò bò phôn nâng này đẹp từ bờ ly chắc bờ ly coi dương cho mau ấy coi thì ca chưa bật thắm ha coi sạp rồi xa coi miên chừng người coi cho cô được kèn bẹt đồ ngay chừng đó nè chắc chạy xe đáy kẻ vì dương màu bình đất sọp hay ruông cho mỗi nâng trông ca nghiệp chạy tê trông đàm miên mình chia vì đom sẽ ai cho thết kẻ sông ca rô nâng chia sông ca của bà rì thị ninh phong bình nâng bán chặt ở một trầy bẹ bò nâng ca nghe bình đất xa sọp có sọp cháy nâng cho màu trụt bình đất mơ chẳng lạc phò dương tùa bàn dục mình nâng là hốt đó mong bầm bốn chiếng á đời miền ca châu rôm pi pê tà lá ca lúc học nhà mận đất nôn sư văn rốt nè gót cho mò phình đất làm bây giờ mẹ chạy sử đáy nhưng mà tôi mang là phơ dục mình nâng phải chờ mau chiên bùm bùa nâng chẳng dương sử dụng xoắn than tha chú nông thuốc cứ sạp ở xa sạch lời đặc hàm chẳng cán thì sầm lạp về chẳng như các bạn nom luôn chôn son sai để kẹp con là nắng vô từ lại bị dương là mấy người ca sầm lạp lại chẳng như to su ra giống bên có chia diêm viên và cây thì mà đây có đôi chia có thơ bán có và cây thơ có nâng nô không ca bắt đầu chậm lại bồng viên đai nói dương ta tôi chẳng ná có sự mặt cái dương chia diêm nên ra hốt mà đó bên ít thì cái dương nòm cọt mà lại cả thay cọt bàn phơ trap bẹ con cả này ní cảm thiệp cọt bàn thời khác cứ dương thơ bàn là tập hòa lại bẹ con ở bánh hà thiệt cảm ní khi em tự tốt phô đồng minh thì khám sạch nhiệt đôi chìa khám sạch nhiệt cọt xong một chiếc tha đôi chìa pi nè nắng thở bốn cọt tha mọc tia lùi hay khá cái con nên tha sẽ lành phết đôi khi ta chắc cả phết cái loại này nắng dương tây không hồ xa cái dương bật cọt này và đây còn tha anh ấy bây còn là chia bỏ miếng bạch thom đấy chạy xe đáy nhưng miếng cái score có trở cho nông thôn nên là có chuyện này và đây còn đôi chia có tay luôn chia pro hoài chẳng á nè nâng à nâng tay không của xa cái dương ngọt cho ba đây anh ấy còn là dương đạp bàn ta mẹ của mô bỏ miếng khang kẻ thì sạch nhiệt bò bôn nâng à lúc ăn cá ở xong mà mình chạy bỏ coi mình thích nhưng chọn đăng bỏ ra miếng canh và ắt mình canh để cài cục này ta cả này slap nó cứ slap được ngay thì của mình đấy là cả giúp ngay thì đập mùi giúp ngay thì đập mùi hai bạc ra nó ngay khai đi thay một đòn ngay nhưng tôi ban bỏ miếng nó cứ ngay thì đập pi đây màu pi ngay trăng này mà nhưng tôi ban bỏ miếng thì cá slap này là hốt đó nhưng cho màu sra chiều được lại cả thay đi slap ngay thì đọc vui nó và hai việc tung mong và mát đây là việc tôi bàn là đôi chị mong đọc dục bởi tam chẳng lại xa phía bỏ chôn son sấy từ cọt bàn thờ cảm phía là mong đọc dục chắc chôn đồng cua màu nó cứ cọt màu không than phía sổ quán này bà xong chặn cái chết tại xa bỏ bộ nó phải mặt dưỡng cọt bàn xua thả bàn chôm này ca chuyên tại đó là ca sẵn lắp sắp tay để tay luôn được rồi nó cứ mua đam cho bìa bay bạc và chọn bơ tam chấm lái xa phía bơ chân này đo đấy là chuyện này đi mà nè là dân cọt mà nó cứ đam tranh pi phải chia ai chia riêng một chán này mà dân vậy tới ai riêng một chán đó nè với chuyện nó cứ máu không san phía sầu vắng như ngay ai sập băng chẳng tới có xua nòm khnề tới lư thà bản chiên pi bông chẳng có tha bản chiên ta na ngày dọn chiên ta na mạch bản đòn chiên cho tiếp tục tè kề bình hả tè nơi này mạch còn tục chắc một cái khnề bản chiên nè
hay những lôi cãi mà chấm nuôn tiết đó mà ăn chia nó cà và tai và tóc nía là hốt đó và co miên cạn này ni cà lan thêm đó nâng này លោកចាងវ៉ាងមានតែត្រូវសួរលោកអតិកាសូមបញ្ជាក់ម្ដងទៀតអីក៏អរគុណដែរលោកអតិកាបានដឹកនាំកម្លាំងបំបីជំនុំរឿងនេះបានបាទបាទមិនជារឿងមួយធម្មតាដែរធ្វើការឲ្យតាមបទជាបោះឲ្យដល់សុខិតបាទខ្ញុំចង់សួរឲ្យសួរលោកអតិកាផងដែរថាតើផ្ទះនេះអ្នកដែលសម្លាប់ហ្នឹងឬព័ត៌មានថាជាម្ដាយបង្ការរបស់តារាចម្រៀងនិងតារាសម្ដែងដែលគេឈ្មោះថា ពេជ្រសូលីកាតើជាការពិតដែរឬទេអានេះខ្ញុំនៅតែអះអាងដែរនៅតែថាខ្ញុំអត់ទាន់មានអីបញ្ជាក់ឲ្យច្បាស់លាស់ណាពីច្បាស់លាស់ហើយជាក់ស្ដែងជនដៃដល់ក៏គាត់ព្យាយាមដោយថាគាត់វៀងគាត់លាក់អត្តសញ្ញាណរបស់គាត់ណាអញ្ចឹងគាត់ថាយើងដឹងតាមរយៈគ្រួសារជនក្នុងគ្រួសារទេ ឬថាគាត់នឹងជួនដៃដល់នឹងជាម្ដាយរបស់អ្នកចម្រៀងហើយសម្ដែងពេជ្រសូលីកានឹងពេជ្រសូលីកាហ្នឹងហើយតែយើងគាត់ថាយើងជាក់ស្ដែងអ្វីដែលជាការពិតយើងត្រូវការមានឯកសារមានឯបញ្ជាក់អញ្ចឹងណាបាទប៉ុន្តែតាមឯកសារយោងតាមព័ត៌មានផ្ដល់តាមសាកសពដែលបានស្លាប់ទៅនោះថាតើជាអ្នកដែលបានសម្លាប់ ត្រូវជួនក្នុងគ្រោះជាម្ដាយពេជ្រសូលីកាដែលជាតារាសម្ដែងនិងតារាចម្រៀងជាការពិតដែរឬទេលោកអតិកាទៀតអឺវាអាចជាការពិតចិត្តសភាគរយចិត្តសភាគរយបាទហើយចុះផ្ទះនេះវិញជាផ្ទះរបស់ពេជ្រសូលីកាជាកម្មសិទ្ធិរបស់ពេជ្រសូលីកាតែម្ដងអត់អទេពពន់ផ្ទះនេះលោកមេភូមិគាត់នៅនេះផ្ទាល់ហ្នឹងហើយគឺផ្ទះនេះគាត់ជួលពីម្ចាស់គេផ្សេងទេគឺគាត់ជួលរស់នៅជាមួយគ្នាណា ជនរងគ្រោះហើយនឹងជនដៃដល់ហ្នឹងគឺគាត់រស់នៅមួយគ្នាអញ្ចឹងគាត់ចេញចូលជាប្រចាំហ្នឹងហើយគឺជាផ្ទះជួលទេមិនមែនជាផ្ទះរបស់សាច់ញាតិរបស់ជនដៃដល់ទេមិនមែនជាផ្ទះរបស់ជនរងគ្រោះហើយក៏មិនមែនជាផ្ទះជនដៃដល់ដែរបាទគឺផ្ទះជួលមួយខែ $600 ដុល្លារបាទបាទហ្នឹងហើយអរគុណណាស់បាទបាទហើយលោកមេភូមិក៏នៅទីនេះបាទសូមអរគុណលោកអតិកាលោកមេមានតារាមេលោកបានមានបាយសំណុំរឿង កាត់នៃគិតកម្មបាទដោយសារតែសម្លាញ់ភេទដូចគ្នាខាងលើនេះជាការបញ្ជាក់របស់លោកអតិកាលោកបាទខណ្ឌដែលបានធ្វើការបញ្ជាក់មកកាន់ក្រុមការងាររបស់ពលរដ្ឋមានអភិបាលបាទពាក់ព័ន្ធទៅនឹងករណីឃាតកម្មដែលបានសម្លាប់អស្រ្តីរងគ្រោះផងដែរបាទហើយនៅពេលនេះគឺមន្ត្រីជំនាញពាក់ព័ន្ធខណ្ឌក៏ដូចជាខាងមន្ត្រីជំនាញផ្នែកអក្សរវិស័យកំពុងតែសរសេររបាយការណ៍ដើម្បី បាទលោកអតិកាជាខណ្ឌមានជ័យនិងអតិកាបាទគឺថាគាត់ដឹកនាំគឺថាគាត់បំបីសំណុំរឿងនេះមិនឲ្យជន់រងស្លាប់ដោយគេហៅថាអយុធធម៌នេះគឺថា បាទហើយបន្តិចទៀតនេះគឺឲ្យលោកមេញអាវិមានតារានឹងធ្វើត្រាប់ឡើងវិញម្សាទៀតឲ្យនាំផងដែរឲ្យពាក់ព័ន្ធទៅនឹងករណីឃាតកម្មសម្លាប់ស្ត្រីម្នាក់បាទ បាទនេះគឺជាសកម្មភាពយករូបតុក្កតាយកមកដាក់ធ្វើត្រាប់ហើយបន្តិចទៀតនឹងធ្វើការបញ្ជូនជនដៃដល់មកទីតាំងខាងលើនេះដើម្បីធ្វើត្រាប់ម្សាទៀតផងដែរឲ្យពាក់ព័ន្ធនឹងការសម្លាប់ស្ត្រីរងគ្រោះបែបណានោះបាទ បាទបងប្អូនទស្សនិកជនបាទបន្តិចទៀតយើងនឹងបង្ហាញអំពីសកម្មភាពដែលជនដៃដល់ដែលជាឃាតករបានធ្វើត្រាប់បាទសម្លាប់បាទ
bà hờ mình tới tiết cứ lục mê nhà bị miên đà ra nâng nom luôn ở chun đây đo đại ban ở sầm lấp ở sợi dây ở rong ruột hàng lớn đi một căn ở tít tăng đi mà đong tiết nằm bay ở vơ trập bà vơ trập làng mình bà ở đây này ở bên chun ở kia tôi coi đại ban là sầm lấp luôn mà ở phía trập làm sao thì ở phòng đấy bà bọn ôn tụt tiền này cái chun bà ở xô mà tam đan ở tu sơn na ở phòng đấy bà bà nên chia chun ở đây đâu bà chun đây đâu để bà là đi chia mặt đây bằng ca rồi bao bà này cứ chia ở chun đây đó đại bàn ở vừa ở cam phía ở đây khang ở mình trái của vùng tài ở vừa trap ở làng quê nhắm xa thiệt phòng đây bà con là lô ngạch ta mê viên miên ra bà đại lô cái thà rương đi ngay đó mối đâu bà mê chỉ rương thông ra thì bà lô ngọc đẹp đó chưa nè bà này chờ sự cam phép ở chỗ này đó lại bà là vừa trap ở sầm lấp ở sân tre rồng kêu hợp bằng đấy bà này kia sự cam phép đây là ta không sao thành nhất bà ở có tác dụng mặt tương lai bóng ca và bóng đá ra cho riêng lên hôm nay thì có tập cả bà tôi là ất bà ngoài đưa lên bà thầy thì ta cả hai này có ba chú tiền bà chú tiền đó là nông mặt hai và môi rồi là thật nên thì ta cả hai nó không nhập hai bà là nè ở mặt cái cổ bông tại ở cột vừa trap làng bên xa tiệt thấy bà hàng này chia sự cam mà phép đại ở đây đại chia chun đại đo bà là vừa trap cái đồ chia môn pe ở sầm lạp ở chun rong kro bà này cứ chia sự cam mà phép đại cột bà là sầm lạp ở đây ở rong kro bà bà này sự cam mà phép vừa trap ní bàn vừa bình chọc rồi rồi phong đài hay là ní ở sân đây đại chiến chun đại đó thì bàn là bình chun ở trên từ hàng cai ở bên phong đài bà bà dương khơi nhá ơi ở bàn mình này cứ mình trai nơi ở Attica là có ba khăn miền chơi bà họ ba là bình chun ở chun sang say là chiếc khi ta co đi một ở vinh mà xa thế đầm bay ở vừa trap ẩm pi ở sạt cam mà phep đài rút cốt ban ở sầm lấp ở sạt tre rong kro cứ ban ở run ở chun rong kro bà gặp một tờ lơ ớt hãy đặt nói pì lơ bà ở thấp tầng hai mà bà na ao giờ sẽ rong kro sầm lấp ở bắt bằng ở chỉ vật ở pleem pleem nên nâng cả lại cả hai hay dương sông mình chia tha và tam ca mình chia ba lục mình ở vị miên đà ra đại chi Attica là cô ba khăn ở miền trái ban mình chạy ở một căn ở công ca nghe dương là muốn lấy tha ca slap đọc bỏ ở sợi dây đồng cứ nơi ngay thì đọc mùi vì liêu mong đọc dục bà cứ mình men ngay thì đọc bi thế ca slap ca ở sầm lập ở sợi dây đồng cứ nơi ngay thì đọc mùi vì liêu mong đọc dục bà hay cứ ở chân chân chun sáng sai bà cứ mình toàn ban ở đây ca từ sớm mai cách nút tê nên bà tam ca mình chạy thôi vì liêm mau bay rồi siêu ngày thì đập pi từ chun sáng sai ban ở phía ca ở đây ca từ sớm mai cách bà làm bay ở chỗ một đó là thì tăng đi và liêm liêm tại đâu đại ban là mình chạy prap ở sớm mai cách ha chun rong kêu cứ slap tại sao tại kẹng vậy đâu tại ở chạy sáng cái pi ở sớm hai
ก็บานอ่ะทำการสลายเชียวบ่าก็ดังฮาสตรีรองครูขังเลือบ่าคือบานอ่ะสลับไอซากาท็อปต่างหากบ่าบ่าอะไรนี่สตรีขังเลือแต่บานอ่ะเป็นชุนลายแต่เลือรถยนต์ของนายบ่าบ่าหายบันทึกเจนี่คือบรรจุนะสตรีรองครูหักขังเลอแต่กันอธิกาขันเมียนเชยวิ่งพองได้บ่ารอยปีเพื่อสกามาเพียบพองได้บ่าเลยนี่บ่านี่คือเชียร์วัฒน์ตังแต่บ้านสำหรับสตรีรองครูขังเลอคือยกน้อยให้นั่งก็ใส่บ่าดันเลือกน้อยนี่ให้กับบ้านรุ่งมุกระบาดจนรองครูบ่าเตลือกน้อยใจเหงาเป็นบาดได้ใจเจ็บเหรอที่ไหนเคยหลังงัดช่างนั่นก็จอดร้านเออได้ยังใช่บ้านนี้ก็เลยยังตัวผู้ผมเล่นบ้านที่ตอนนั้นก็เลยลูกบ้านมาเชียร์ปาร์ตี้ยังชิคกี้พายเล่นบัตรคำอายุเท่าบ้านที่ลูกบ้านบ่าบ่าอะไรนี่ฮะกลายปีเถื่อตรับรุ่ยหม้อคือสมัติกิจบานบรรจุนจุนได้ดาวตกน้องรถยนต์วิ่งพองได้หายบันติดเตี้ยนเถื่อการบรรจุนยกตะการอัติการก็บ่าคันเมียนเจย์พองได้บ่าบ่าฮะกลายปีรุ่ยรอนก็คือสมัติกิจเถื่อการบดบ่าเตะหักขังเลอพองได้บ่าบ่าคือจีเขตตะก้อบ่าคือจีเขตตะก้อแต่บ้านสำลับสตรีรองครูขังเลยบ่าบ่าในปีนี้กำลังสมัครเกิดบ้านในตัวการบดอบเตะนี่เชียร์บรรดาสอนหายแต่บ้านทั่วสุดบดในอบเตะในการหัดขังเรือนี่พองในบ่าคราวปีมีนหัดการในการในเขตกรรมบ่าสตรีมันเนี่ยบ้านสำลับสตรีมันเนี่ยได้เชียร์เนี่ยจองการประกอบโดยเชียร์มีนมุกดบบ่อลูกกาแฟพองในบ่าแล้วนี่สมัครเกิดเยอะมันสมรักบดเตะขังเรือนี่เชียร์บรรดาสอนพองในบ่าบ
và lại này bài ca cái đôi chi bật nơi lơ thuyền tiếc cả hai phòng này và hàng rào vì xem mặt cái bài dương bàn là do cái chân này nó dùng vừa trap làng vinh hay còn mi cao tiếc này chia mình đó son cứ mình ăn nhát ao ở nhà nam mà nè ở châu tất cả là thị trường tiếc mi bàn để đòi miền tây ở xem mặt cái tại bên đó nơi về đài ở tây ca ở tây ca ở trung bình đất cứ xem mặt cái dương ở tây ca một tiếc này là mời tôi cả ở trung bình đất ở một xa thiệt ở phòng này và hai bậc tam ca ở bên chị ạ không ở hai ca này cả lần đây ở khi tất cả này cứ smart cách cứ lộ ai ca main ở vị miên đà ra ba là bên chị hai cứ ca slap vào sợi dây rong cua hàng lớn này cứ cả láng cà phê bị lia ngay thì đập môi bị lia mong đập dục bà rồi hôn một tôi ngay thì đập pi bị lia mong bay rồi seal bà tự miên ca rie ca tới prap ở nhà thôi miên smart cách ha miền cả nơi ở mình nơi sập nó không tiếc đại sa tại tháp từng hàm sập tại cái đó mốc từ mình tây chuẩn liên và dương từ ban qua đồng miền đi liêm có ban ở châu mình tây ở chuẩn liên này giờ sao bị cháy ở các ban ở châu mà đó là tiên tăng hàng lớn đi hay các ban ở vừa cả ở từ bên đất từ lơ ở xã sập bà hay về đi bà về đi sập ở ta sầm tốt về đi cứ khi ta có đại ban là sầm lấp ở đây ở rong ruộng này đại ban là mình chun cho cái căn Atika là cô ba ở khăn ở miền tây ở với nhập phong này cầu pi non một bằng hai cái đôi chị ở phương trap làng với nhập phong này bà ở lại đây ở đại ban mình chun cho cái căn khăn với nhập phong này bà miền ca ôm mô tô và bọc xe máy cách dạng tăng năng lượng của con cô là bay mất tiền này chung là dân cây ni bà hay đi xe máy cách dạng lô cặp phong tay và dân số mình chạy phong này thả ở cả đằng này ở khi tất cả này cứ ở cả láng cà phê ở ngay tí đọc phi vì liên mong bây giờ siêu ni và tam ca bình chạy bọc xe máy cách này ở cầm lăng xe máy cách ban là tờ tua ở bò đồng miên ni ở phong này hay cái mốc xem mặt cây bao nhiêu các bạn là chốt mà đó là thi tăng này cả này cả hai này các bạn là hạ ca chỉ mỗi nâng cầm lăng là chùm liên miên xem mặt cây bao nhiêu cứ xem mặt cây hôm nay giờ có sao bị cháy mà ở đây giờ snow ca là cô ba riêng thì này không phính mà bạn là chốt mà đó là thi tăng cả hai này bạn ở đồng bay ở thưa ca ở sài chiều hai cây pi cầm lăng là xem mặt cây bao nhiêu hai giờ sao bị cháy bạn là thưa ca ở thưa pin đất đôi chiều miên ca giờ hạ ca chỉ mỗi nâng ở krupet bà ở chùm liên ở chạm khổ các bạn ở pin đất khơi ha ở sắp rồi bỏ hạt sợi rong cua hàng lớn ấy cứ slap đời xa slap đời xa ca ở túp ở tháp tầng ao mình nào con ra đây con chạy ăn ra đây chút hè là cái mặt lên luôn vô đây con chạy nhé mà tôi nó bà lấy đi kìa lên bà lấy đi kìa bà dừng thử nhảy nè đẹp đi chun này đó bàn bình chun ta mà được chun xì ra nó bao hợp sự mặt cách ở chỗ tới căn anh ca nó có ba căn ở phòng này rồi bị bình chọc ca ở phơ ở trap ở làng quê nhà phòng này bạn hai đời đâu ngày ca thay nước cứ chun rong cua nắng ba là quạt sự băng tra phóng và hay chân tới có miền ca tôi lo mà đi ở đường chỉ kiên quyết cha bắt là na đi là na chân tới có mang đồng tám cho ra thì đường và ra thì hàng xá và tôi ơi ở chân hôm nay này thì kiện to hàng lớn đó bàn ở quê từ lơ ở chân đường luôn hỏi luôn gặp một thái chặt tròn xây và cối hay chặt bắt ba thì mười lần hôm nay có một hai một lần chun sông sài hàng lớn nít ban bằng miếng tam cũng vừa ở sầm mặt cách dương hà chun sông sài hàng lớn nít cứ slap đòi kẹng bài đồ hay tận tê tu tập nít prap trong cơ sa thanh nhiệt bọc quan hay bọc phốp pi con ôn thanh nhiệt bọc quan nâng ca nửa ngày ca hai nâng tư chun trong trua ban bạc tia lôi bạc mà tia lôi bạc hai mà bọc mô lôi
ពេលហើយគាត់ជាអ្នកលោកវេនៅសារិកោបងប្អូនប្រិមត្តទូតានជំនឿហើយថាដល់ពេលនេះទោះបីបង្វែរសំណុំរឿងបែបណាគឺសមាជិកយើងសូមកោតសរសើរមកការដឹកនាំនិងបញ្ជាដោយគាត់ពីលោកអង្គសម័យឯកបាទសនទេសអគ្គស្នងការរងនគរបាលជាតិនិងជាស្នងការនគរបាលរាជធានីភ្នំពេញវេបោះណៃនាំទៅដល់ជនត្រីហើយយុតិធម៌បាទស្នងការរងក៏ដូចជាអធិការអធិការរងទទួលអខេតធម៌បាទការស្រាវជ្រាវដើម្បីវេកមុខបាទឥឡូវនេះបាទជនដៃដល់ខាងលើនេះត្រូវបានបញ្ជូនតាមជនស៊ីរ៉ែនរបស់សមាគមបាទទៅកាន់អធិការរបស់បាទខាងផងដែរបាទមានជ័យគ្មានកន្លែងផ្ទុកជនខំខៃដូចនេះគាត់បានយកមកកាន់របស់របស់បានរបស់បានបានកាត់យ៉ាងលែងឡើងយ៉ាងឡើងយ៉ាងឡើងយ៉ាងឡើងយ៉ាងឡើងជនទីទីអមេត្រីដូចនេះយើងឃើញហើយទោះបីបាទឥឡូវនេះជនដៃដល់ត្រូវបានយកមកកាន់ប៉ុស្តិ៍នគរបាលចង្រៃក្រៅមកផងដែរបាទក្រុមសាច់ញាតិបាទរបស់ជនរងគ្រោះខាងលើនេះផងដែរបាទហើយយើងឃើញថ្ងៃនេះពីការជួបចិត្តដាស់បាទសមត្ថកិច្ចយើងបាទដែលបានបំបែកសំណុំរឿងនេះបានភ្លាមភ្លាមតែម្ដងបាទបាទឥឡូវនេះបញ្ជូនយកមកកាន់ប៉ុស្តិ៍នគរបាលចារ៉ែក្រោមហើយក្រោយពីធ្វើយកទៅធ្វើត្រាប់ឡើងវិញផងដែរបាទបាទនេះហើយយើងឃើញបងប្អូនប្រិយមិត្តបាទយើងទៅកន្លែងគុំឈួតជាបណ្ដោះអាសន្នរងចាំបញ្ជូនទៅកាន់តារាការដើម្បីចាត់ការបន្តតាមបាទនេះគឺជាជនដៃដល់បាទត្រូវបានបញ្ជូនយកមកកាន់ប៉ុស្តិ៍ផងដែរដើម្បីធ្វើការឃុំខ្លួនជាបណ្ដោះអាសន្នហើយបញ្ជូនទៅកាន់សាលាដំបងរាជធានីភ្នំពេញផងដែរបាទបាទនៅគណៈពេលនេះដែរក្រុមការងារ